afsækið. Afsækið. Úps, fyrir ekki. Mættu við aðeins komast. Takk fyrir. Ó, þarna er hún. Elsa, ég meina drottning. Ég aftur. Yðar hátign. Mætti ég kynna Hans prins í Suður Eyjum. Yðar hátign. Við myndum vilja. Yðar blessun. Til að giftast. Giftast? Já. Afsakið, ég skil ekki alveg. Já, við erum ekki búin að skipulegja allt í þaula. Við þurfum nokkra daga til að undirbúa athöfnina. Auðvitað höfum við súpu, steik og rjómaís og svo... Býtu, myndum við búa hér? Hér? Algjörlega. Anna? Ó, við getum búið öllum 12 bræðrum að vera hjá okkur. Nei, það er sko nóg pláss. Ég veit ekki hvort að sumið þeir séu. Róa þig. Hér verða engir bræður neins, enginn að fara að giftast. Býtu, hvað? Má ég tala við þig aðeins? Eina? Nei, hvað sem þú þarft að segja? Geturðu sagt við okkur bæði? Fínt. Þú giftist ekki manni sem varst að kynnast. Jú, víst, ef það sönn ást. Anna, hvað veist þú sanna ást? Já, meir en þú. Það eina sem þú kannt að útiloka fólk. Þú baðst blessun mína, en svar mitt nei. Nú, afsakið mig. Yðar hátign, ef ég má aðeins... Nei, þér megið ekki og ég held þú ættir að fara. Veislan búin, lokið hliðunum. Já, yðar hátign. Elsa, nei, nei, býttu. Láttu mig fá hanskan. Elsa, býttu, gerðu það. Ég get ekki lifa svona lengur. Farðu þá. Hvað hef ég eiginlega gert þér? Hættu, Anna. Nei, af hverju? Af hverju lokar úti? Af hverju útilokar allan heiminn? Við hvað ertu svona hrætt? Ég sagði þetta er nóg! Galdrar, ég vissi að eitthvað gruggugt var á seyði hérna.